ハワイのマウイ島で起きた山火事で、住民に危険を知らせる警報サイレンを鳴らさなかったことを正当化した軍の防災担当トップが辞任しました。健康上の理由としています。一方、火災後も滞在する観光客に対して地元住民から避難する声が出ていましたが、島民の多くが観光業で生計を立てているため、経済的な打撃を憂慮する声も一部で出始めています。People are sorrow in a sad emotion, lost their house right now, but to be able for us to surviving, we need to listen.